Ta lunes k'ajk'al te Kajwaltike la yak' ta ilel te ja'nix a te Diose, te ay yu'el stukel, te ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike, te ja' ay ta sk'ab te kuxlejal, ja' ay ta sk'ab te lajel, ja' ay ta sk'ab spisil bin ya xk'ot ta pasel. Aya me awa'iy bit'il ay te yip yu'el te Kajwaltike. Ta San Marcos capítulo 11, versículo 12. Ya yal te ya: Ta yan k'ajk'al te bin k'ot ta pasel, lok'ik bael ta banti Betania, y tal swi'nal te Kajwaltike, y tuvo hambre. Y k'alal la yil ta namal te jun higuera te', te bayel yabinal, ba sle teme repente ya stabe sit te higuera te'. Pero k'alal k'ot tey a, mayuk bin la sta, ja'nax yabinal, como ma stiempoiluk a te ya yak' site, pues no era tiempo de higos. Ja' yu'un te Jesús jich la yalbe te higuera te': Mayuk bin ora yan mach'a slo'bat asit. Y la ya'iy te jnopojeletike. Hermanos y amigos, ja' te primero te Kajwaltike la slebe sit te higuera, pero ma ba la sta, como ma yorauk sit a te higuera te'. Ma yorauk sit, ja'nax puro yabinal. Pajal sok teme ba ta le te naranja ta yorail te mayuk sit naranja, ja'nax puro yabinal nax. Es que hermanos, te jo'otik jch'uunejtik Kajwaltike, ya sk'an ayix jsitik. Ay sit te ya xch'uunel awo'tan ta stojol te Kajwaltike. Jayebix ja'bil ach'uunej Kajwaltik. Ay bal 5 años, ay bal 10 años, ay bal 20 años ach'uunej Kajwaltik. Ay bal sit, ya bal xchiknajix te ilel sit te sch'uunjel awo'tan ta stojol te Kajwaltike. Bin kawal yu'un te jun te' te kats'un, te jun mata te naranja, te alaxax o te narax. Yak amalibe sit, k'ax 1 ja'bil, 2 ja'bil, 5 años, 6 años, 7 años, y ma xyak' sit te naranja, bin kapas. Bayel jich te ants winiketik ja' tiempo ini, te ayix tiempo xch'uunbel Kajwaltik, pero mayuk sit, ma xchiknaj ta ilel. Ja'nax puro yabinal, puro smulanel xanix te ilawil te bit'il te te' te ay yabinal, wen yax, wen t'ujbil ta ilel, pero mayuk sit. Pero ta xchebal ya kiltik te sk'op Diose, ja' abi te bit'il te ma yorailuk a te site. Pues no era tiempo de higos. Es que, hermanos y amigos, ta yorail o ta ma yorailuk tiene que ya yak' sit te sch'uunjel ko'tantike. Aunque ma yorailuk. Aunque ayat ta problema, aunque ayat ta mel-o'tan, sigue a'tejan ta stojol te Kajwaltike, ma me xakejchan te a'tel ta stojol te Kajwaltike. La ka'iy te jun jnantik me'el, te mero la jna'be sba, te mero k'ux ta ko'tan te jnantik me'ele. Tut me'elix. Ay ta tulan chamel, ta cáncer chamel. Y wokolix te bit'il kuxule. Ay, hermano, pero sk'ejoj to la te s-ofrendae. Sk'ejoj la te sdiezmoe, la nopol xchamix bael. Ayix ta swayib te jnantik me'ele, te hermanae. Pero sk'ejoj to la te s-ofrendae, ich'bonik bal te j-ofrendae, ich'bonik te jdiezmoe, xchi to la ta k'op, la nopol xchamix. Ma yoraix ta yak' site. Ma yoraix te ya x-a'tej xane, pero sigue ta a'tel. Jich yak yalbel te Kajwaltik abi, porque te Kajwaltike ja' ay ta sk'ab spisil te jkuxlejaltike. Ta banti San Marcos 11, versículo 26. Versículo 20. K'alal k'axik tal ta sab ta yan k'ajk'al. Y la yilik te higuera te takij. Hasta k'alal slojp, k'alal yisim takij te higuerae. Nok'o yak'bel ta ilel te Kajwaltike te ay autoridad yu'un te ya spas mandar te ya xju' ya sk'ambat asit. Bin ay bal ya asit ta skuenta te ayat ta a'tel ta stojol te Kajwaltike. Y teme ma'uke ya xju' yu'un te ya sluk'esbotik te jkuxlejaltike. Ja' abi ban ya xtuun awu'un te akuxlejal teme ma yu'unuk ya x-a'tejat ta stojol te Kajwaltike. Bin kawal hermano, hermana, k'alal xk'oat ta sit te Kajwaltike. Ya xjojk'obotat, ya xjak'botat, a'tejat bal ta jtojol bal apas te a'tele. Ma ba xk'exawat ta stojol te Kajwaltik te ja'nax la atsob atak'in, la atsob ak'ulejal, y te ak'ulejale li' jil ta balumilali. Te ak'ulejal te la atsobe, te la apoj k'inal, te la awak' pleito sok yan avecino, apataxuk, la awak' pleito yu'un, li' jil te bin la atsobe, pero mayuk bin awich'oj k'oel ta banti stojol te Kajwaltike, mayuk asit k'oem. Para que ya xchiknaj a te Kajwaltik te ay yu'el te Kajwaltike, ja' yu'un takij te higuera, porque te Kajwaltike ja' ay ta sk'ab te skuxlejal te bintik kuxajtik. Stsakojbe ta sk'ab skuxlejal te te'etike, te ants winiketike, stsakojbe ta sk'ab skuxlejal te chambalametike, stsakojbe ta sk'ab skuxlejal te bacterias, te virus, ja'nix stsakojbe te Kajwaltik te skuxlejale. Porque Dios tiene autoridad. Jich la spas ta lunes k'ajk'al te Kajwaltike. Pero bin wan a te jsitike, hermanos, Gálatas 5:22. Ya jkiltik bael ta banti Gálatas. Te ma ya Biblia xu' k'alal le' tey a. Ta Gálatas capítulo 5, 22, 23. Pero te sit te Espíritu. Mas el fruto del Espíritu es amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad y fe, mansedumbre, templanza. Contra tales cosas no hay ley. Te sit te xch'uunel ko'tantik ta skuenta Espíritu ja' lekil o'tanil, sbujts' k'inal, slamalil k'inal, paciencia, lekil o'tanil, yutsil o'tanil, bondad, te lek awo'tan, xch'uunel awo'tan, te manso, te ay yip awo'tan yan vuelta. Hermanos, te jayeb ayex ta banti anaik, yakex ta ya'iyel a mensaje ini. Ya nime sk'an te ayuk sk'uxul ko'tantik, hermanos. Te primer fruto yu'un te Espíritu ja' amor, ja' abi te sk'uxul o'tanil. Ay bayel sch'uunel Kajwaltik, pero mero mayuk sk'uxul yo'tanik, hermanos. Ay jtaoj aba sok te mach'a mero ya xkontrainwanej. Ma lek ya x-ilawan, ya yuts'inotik. Ya jmel ko'tan yu'un, pero bi yu'un a te mayuk sk'uxul yo'tan si sch'uunej Kajwaltik. Bi yu'un a te mayuk yutsil yo'tane si ja' a'tel yu'un Kajwaltik. Bayel buelta ya jmel ko'tan te jo'one porque bayel buelta ma lekuk ko'tan, hermanos. Hay veces mayuk sk'uxul ko'tan ya kil. Hay veces ma xk'opojon ta stojol te ants winike. Hay veces xtek' ton ya xk'axon. Y ya jna' ya jmel ko'tan yu'un, bi yu'un te ma lekuk ko'tane, bi yu'un te ma tojuk ko'tane. Bi yu'un te ma xchiknaj ta ilel te jch'uunej Kajwaltike. Mas el fruto del Espíritu es amor. Ay la jun winik mero la skontrainon, ma la lek ya yilon. Ma teme tal te waye, ma xapas invitar, ma lek yo'tan, xchi la ta k'op ta jtojol. Ay, hermano. Bi yu'un te ma xtojobotik ta stojol te Kajwaltike. Yu'un ba ma ana'oj te Kajwaltike yak slebel sit ta stojol te higuera te', te ja'at higuera k'oemat. Y ka k'ayojtay te la higuera se secó, se secó, pero ma xana' bi yu'un te higuera te takije skaj te mayuk sit. Como ma yorailuk a te yak'el site. Pero aunque ma yorailuk, tiene que ka wak' asit, hermanos. A'tejan me ta stojol Kajwaltik, chiknajuk me ta ilel te sch'uunel awo'tane. Y bi xan yan la spas te Kajwaltike. Número 2. Ta banti San Marcos 11, versículo 15. Talik ta banti Jerusalén. Och bael te Jesús ta banti templo. Och stentik lan lok'el te mach'a yakik ta chombajel, yakik ta mambajel ta banti templo. La skotbinlan te mesa yu'un te jel tak'inetik y sok te sjuk'tajib te mach'a ya xchonik paloma. Y la yal te Kajwaltike, versículo 17: ¿Ma bal ana'ojik te ts'ibabil te sna te nae, snail sk'oponel Dios ta skuenta yantik nacionetik, yan te ja' ich'el ak'ajtanik ta xch'en elek'etik? Y les enseñaba diciendo: ¿No está escrito: Mi casa será llamada casa de oración para todas las naciones? Mas vosotros las habéis hecho cueva de ladrones. Hermanos y amigos, te ya ya'iyel mensaje ini. Ay cheb tipo de templo. Te templo físico ja' te banti ay te kawich' ta muk' Kajwaltik, banti kawa'iy sk'op Dios. Ya sk'an yak awich' ta respeto te banti kawa'iy te sk'op Diose, banti kawich' ta muk' te Diose. Ja'nax yu'un te kawa'iy sk'op Dios a. Yak ak'opon Dios, yak ak'ayojtay Kajwaltik y te kawich' bendición a. Jun vuelta mero ilinon yu'un, ilin ko'tan yu'un, ma lek la ka'iy. Ja' te banti púlpito o ja' te banti yich' jalel sk'op Dios. Ja' me lugar ini ja' nax ya xmojtay a te mach'a spas dirigir te culto. Ja' nax xmojtay a te mach'a ya yal sk'op Dios sok te mach'a sk'opon Dios. Y jun vuelta te ayon a, jul talel te jun político winik. La smojtesik ta banti yich' jalel sk'op Dios. Bayel bin och yalbe te hermanoetike. Ya la yak' koltayel. Ya la yak' bayel apoyo, bayel bin och yalik te ya smaj sk'ab te ants winik yu'une. Banti la anopik spasel mi ine. Banti la awa'iyik te jich ay te a'tele cueva de ladrones. Bi yu'un te jich ka pasike, bi yu'un te mayuk respeto awu'unik ta stojol te sna te Diose. Ma xju' ya xmojon ni junuk político ta k'op ta banti púlpito ban ya yich' jalel sk'op Dios. Ni sch'uunej Dios te winike, ni sna'be sba Dios. Pero te la muem yu'unik a. Bi yu'un te ma xk'ot ta ko'tantik te sna te Diose, ya sk'an respeto ay te sna te Diose. Jich k'ot ta pasel ta yorail te Jerusalén k'alal tal te Kajwaltike. Nojel ta jchombajeletik te sna te Kajwaltike. Ja' ini repente ma jchombajel ta ba te sna Kajwaltik, pero hay veces ma ka wich' respeto ta sna te Kajwaltike. Ja' templo abi. Pero ay yan hermanos y amigos. Ja' te templo espiritual. Ja' abi te jbak'etaltike. Yak awa'iy ta banti Primera de Corintios 6:19 al 20. Ya xju' ka le' tey a teme ay a Biblia, ilawil ta Primera Corintios 6:19 al 20. O yu'un bal ma ana'ojik xchi. Te abak'etalike ja' templo yu'un te Espíritu Santo. Ja'ex abi. Melel ja' awich'ojik ta skuenta Dios y ma awu'unuk abaik. Como mambilex ta skuenta sch'ich'el te Kajwaltike. Ich'aik ta muk' Dios ta skuenta abak'etalik en vuestro espíritu, la cuales son de Dios. ¿O ignoráis que vuestro cuerpo es el templo del Espíritu Santo, el cual está en vosotros, el cual tenéis de Dios y que no sois vuestros? Porque habéis sido comprados por precio, glorificad pues a Dios en vuestro cuerpo y en vuestro espíritu, la cuales son de Dios. Te jbak'etaltike ja' templo yu'unik te Espíritu Santo, tey ay a te Espíritue. Bueno, teme ach'uunej te Kajwaltike. Ja' nax ya yalel te mach'a la sjamoj yo'tan, te mach'a la sjam yo'tan, te la yich' ta yo'tan te Espíritu Santoe. Te jbak'etaltike ja' yu'un te Kajwaltike, y ay autoridad yu'un te Kajwaltike. Ja' ya spas mandar ta templo yu'un, ja' ya spas mandar ta jbak'etaltik. Ich'biluk ta muk' Kajwaltik ta templo, ich'biluk ta muk' Kajwaltik ta jbak'etaltik. Ja' abi ja' la spas Kajwaltik ta día lunes. Lunes de autoridad. La stentik la lok'el. te j-elek'etik te jchombajalik te ban templo yu'un. Y cham te higuerae. Ja' yu'un ja' tiempo ini. Ay bit'il ya xcha'ten lok'el te Kajwaltik te mach'a ay ta negocio ta banti templo. Te jayeb líderetik te ya xk'ulejubik ta skuenta yu'un ya'tel Dios. Ay bit'il ya xtenot lok'el yu'un Kajwaltik. Ak'a spas limpieza te templo yu'un Kajwaltik ja' tiempo ini. Te ja'at yakat ta ya'iyel ini. Número 1. A'tejan me ta stojol Kajwaltik. Ak'a me chiknajuk te ach'uunej te Kajwaltike. Ayuk me bayel sk'uxul awo'tan. Y ta schebal, ich'a me ta muk' te templo yu'un te Kajwaltike. Te banti kawa'iy sk'op Dios, ya me sk'an ilel ta lek. Yich' ilel, yich' mesel, yich' chajpanel ta lek. Ma xawak' xk'opoj político ta banti atemplo. Ak'a k'opojuk pero ta fuera. Y ta slajibal, ich'a me ta respeto te abak'etale melel ja' templo yu'un te Espíritu Santo. Chapan aba. Atinan. Leja te bin lek awe'e. Melel ja' yu'un Dios. Ay autoridad yu'un Dios ta spisil bin ay, ta jbak'etaltik, ta jch'uleltik, ta jkuxlejaltik. Ay autoridad yu'un Dios ta spisil binti ay. Ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike. Yan to vuelta teme ya sk'an Kajwaltik. Maliya me te mensaje yu'un te día martes. Yan to vuelta. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.